Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, nama diberi Nur Khairunisa binti Syazali. Anak ketiga daripada 5 orang adik-beradik, asal dari Kuching. Alhamdulillah, kini itu merupakan pelajar perubatan tahun akhir di Penang Medical College. Sedikit tentang latar belakang akademik. Dulu pernah sekolah rendah di Green Road, and then Methodist Sibu, and then Sentrisa. After UPSR masuk MRSM Kuching 5 tahun. After SPM decided untuk ambil medik. Alhamdulillah dapat sponsorship MARA. So sebelum masuk ke medical school itself, belum mula persediaan 2 tahun lah di College MARA Banting, membuat kursus Diploma International Baccalaureate. Semasa di KNB, kami orang diberi pilihan untuk memilih which medical school kami orang nak pergi. So I pick Penang Medical College sebab it offers a twinning program. Twinning program tu untuk adik-adik yang tak tahu adalah sejenis program yang membolehkan kita pola kursus perubatan separuh-separuh. Sebab kursus perubatan adalah 5 tahun. Jadi untuk 2 tahun setengah yang pertama, which also dikenali sebagai preclinical years, kami orang diberi peluang untuk pola di Dublin, Ireland, sama ada di University College Dublin ataupun di Royal College of Surgeons, Ireland. Bezanya dua entiti tu, UCD offers a campus life, RCSI more on a college life. Sebab UCD nya macam UM, Unimas, ada kami student course lain. Unlike RCSI yang offer undeniably they have a very good surgical training and they have a very strong emphasis on anatomy, which is one of the most important basic dalam perubatan. Tapi kami end up memilih UCD because I would like untuk merasa macam ni kehidupan di kampus, berjumpa dengan orang-orang lain selain daripada medik. Jadi nasihat pertama kami kepada adik-adik lah, dalam kita nak melanjutkan pelajaran tu, selain daripada kita pening pala nak milih apa kursus, kita juga perlu naga environment tempat kita nak belajar ya, sama ada sesuai untuk kita kasih, sesuai untuk apa yang kita nak capai dalam masa-masa kita study ya. Okey. Ya, yang pertama lah. Kemudian setelah habis preclinical years, kami orang balik semula ke Penang untuk menjalani clinical years. Bezanya preclinical years and clinical years tu sebenarnya preclinical years kita banyak duduk dalam kelas dengan cikgu mengajar, tapi apabila clinical years kita akan lebih banyak menghabiskan masa di hospital, kita berkelakar dengan patient, kita belajar daripada patient, lebih banyak interaction dengan patient. Okay, so the next thing is soalan cikgu mas yang confirm akan ditanya dalam setiap interview. Why medik? Ataupun apa-apa course lain lah, perguruan kah, architecture kah, pertanian kah. The general principle before kita nak buat keputusan tentang bidang yang kita nak ambil adalah, yang pertama, apa tujuan kita. Kena kita nak ambil sesuatu bidang ya, biarlah apapun bidang kita ambil ya, akan memberi manfaat kepada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan agama kita. Yang kedua, tujuan kita mungkin sama. Kita mungkin nak membantu orang, tapi nak membantu orang ada macam-macam cara. Kita jadi tukang potong rumput pun kita tolong orang. So, yang kedua, kita perlu tahu apa kemampuan kita. Yang ketiga adalah kata hati dan minat. Mun kita satu benda tanpa ada rasa minat akan benda ya, lama-lama kita akan jadi worn out dan kita akan jadi stres dan kehidupan kita akan teratur. Jadi minat dia sangat penting. Yang terakhir sekali adalah istikharah. Minta pada Tuhan, minta bantuan supaya ditunjukkan kepada kita adakah keputusan yang kita bakal buat tu adalah yang terbaik untuk diri kita. Untuk menjawab soalan why medik ya, actually secara jujurnya dulu masa time sekolah menengah, kami asyiklah memenuhi keempat kriteria ya. Cuma the only thing that I'm very sure about saya is that
I definitely want to be a doctor. The reason why is setiap kali lepas balik daripada ngabas orang sakit ke hospital, I always come back home having this very strong feeling that I want to be a doctor when I grow up. So ia adalah kata hati. And then yang kedua, biology is my most favourite subject, especially biologi manusia, and that is minat lah. Bila naga siri television macam House, ER, I always feel very excited naga how the human interaction between doctor dengan patient. Okay, tapi janganlah disebabkan kita naga TV ya, kita membuat keputusan, sebab apa-apa yang ditayangkan dalam TV bukanlah dunia sebenar. And then masa keluar result SPM, Alhamdulillah, result kami membolehkan kami untuk apply ambil bidang perubatan. So after that I proceed. Ada orang pernah pada it's okay if you don't have a reason masa mula-mula. This applies specifically for medic lah, sebab along the way you will find a reason why. And even though masa dah habis medik, somehow kita rasa medik adalah bukan untuk kita. Ada orang pernah pada macam tu. Medik is always a great degree to start off with. Okay, so jangan risaulah. And then bila dah lama di dalam medical school tu, I slowly begin to realize what is the reason yang menyebabkan kami ambil bidang tu. Bagi kami, profession sebagai seorang doktor tu, it humbles you a lot. Sebab kita di hospital hari-hari akan jumpa bermacam-macam jenis orang, bermacam-macam latar belakang, miskin, kaya. Dan bila kita dengar cerita-cerita setidaknya tu, kita akan jadi lebih bersyukur. Sesusah-susah kita, ada lagi orang yang lebih susah. Bila mana kita rasa kita hebat, ada lagi orang yang lain yang sebenarnya lebih hebat daripada kita. Okay. Selain daripada setelah bertahun-tahun berada di dalam medical school tu, kami dan kebanyakan kawan-kawan yang lain mula sedarlah akan hakikat betapa beruntungnya kami orang berada di dalam profession tu. Kerana bekerja sebagai seorang doktor umpama bekerja dalam kebun-kebun pahala. Sebab dalam Islam ada madah apabila kita ngabas orang sakit dan mendoakan agarnya sembuh, kita mendapat pahala. Apatah lagi apabila kita terlibat secara langsung dalam mengubati orang yang sakit. Dan selain daripada apabila kita terlibat secara langsung dengan masyarakat on one-to-one basis, sebenarnya kita ada peluang yang sangat besar untuk berkongsi pegangan hidup kita. Dalam erti kata lain, menyampaikan dakwah dan mencapai tujuan hidup kita sebagai seorang khalifah, insyaAllah. Do things for the right reason, and insyaAllah kita akan enjoy apa yang kita pulah walaupun betapa susahnya kerjaya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.